מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אין די ערשטע שורה, תא שמע. און לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. רב חסדא האט אונז געזאגט א אינטערעסאנטע דין. א מענטש וואס האט א גורן, אינעווייניג אין די גורן האט ער צוויי sections, א חלק וואס איז טהור, א חלק וואס איז טמא. תרומות און מעשרות האט מען נאכנישט געגעבן, מאכט ער זיך א חשבון אזוי, איך וויל יעצט גיין עסן פון די טהור'דיגע תבואה, מוז איך דאך גיין געבן תרומות און מעשרות, לאמיר מאכן אזא שטיקל, איך גיי נעמען תבואה פון די טמא'דיגע section, דאס גיי איך תורם זיין אויפן טהור'דיגע section, איך וועל ברענגען די טמא'דיגע חלק וואס איך נעם דא יעצט און איך גיי עס ברענגען צום כהן, און מיט דעם האב איך יוצא געווען, און יעצט קען איך אנהייבן צו עסן מיין חלק. און אויף דעם האט רב חסדא אונז געזאגט, אין די ברייתא שטייט לא עשה ולא כלום, וואס מיינט די ולא עשה ולא כלום, האט רב חסדא מסביר געווען, אז אפילו וואס דו האסט שוין דא אין די האנט, און דו האסט געמיינט okay דאס איז מיין תרומה איך גיי עס יעצט ברענגען צום כהן, איז דאס גארנישט ווערט, לא עשה ולא כלום אז אפילו די חלק איז נישט קיין תרומה, הייב נאכאמאל אן פון פריש. און אויף דעם האט דער רבי געפרעגט צו רב חסדא, רב חסדא איך פארשטיי דיך נישט, מן התורה איז דאס אוודאי יא הייסט הייסט עס תרומה, וואס איך האב דא תורם געווען איז אפשר נישט די בעסטע פארם פון תרומה, ס'איז אפשר נישט די בעסטע וועג ווי דו דארפסט עס טון, ווייל נארמאל פארן כהן דארפסטו געבן די בעסטע אופן, אבער אפילו דו ביסט געווען א מזיד, הייסט עס תרומה, און אויב הייסט עס תרומה, זאגסטו מיר יעצט אזוי, לא עשה ולא כלום, נעם די גאנצע זאך לייג עס צוריק אריין, און יעצט הייב אן פון פריש. איי וואס דו לייגסט יעצט צוריק אריין איז תרומה, ווייל באמת מדאורייתא איז עס חל געווען, און וואס געשעהט יעצט איז דא ווערט אויסגעמישט תרומה, און פרעמדע מענטשן גייען עס עסן, דו האסט נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם, די דין תרומה, די מצוות תרומה, דעם שם תרומה וואס איז געווען אויף די חלק, ווארפסטו צוריק אריין כאילו עס איז בטל געווארן, און דו הייבסט אן פון פריש. פרעגט רבה צו רב חסדא, ווי קען זיין א תקנה דרבנן, וויבאלד איך וויל די כהן זאל באקומען די בעסטע, זאג איך okay וואס איז געווען, ignore, און לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש. ווי קענסטו מבטל זיין א זאך וואס איז געשען אין מדאורייתא? און אויף דעם האט רב חסדא פרובירט צוריק צו ענטפערן צו רבה, מען האט שוין געהאט דא עטליכע זאכן וואס ער זאגט אים, אה קוק א ראיה דארטן ווי רבנן זענען מבטל א געוויסע זאך, קוק דא ווי רבנן זענען מבטל געוויסע זאכן. און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט נאך אזא סארט זאך, וואס רב חסדא זאגט צוריק צו רבה, רבה דו וואונדערסט דיך אזוי שטארק ווי רבנן האבן אזא כח דאס צו טון? לאמיר דיר ברענגען דא נאך א משל, לאמיר דיר ברענגען אנדערע זאכן וואס דו זעסט די זעלבע געדאנק, רבנן קומען און זיי נעמען עפעס אוועק א זאך וואס איז מדאורייתא. און תא שמע, לאמיר דיר ברענגען אזא אינטערעסאנטע דין. אכל תרומה טמאה, א מענטש איז געגאנגען און האט געגעסן פונעם כהן תרומה אבער די תרומה איז געווען טמא. לאמיר געדענקן, א כהן וואס האט ביי זיך אינדערהיים תרומה, אז ס'איז טהור גייט עס עסן, ער האט הנאה האבן דערפון, אז ס'איז טמא, קען ער אויך הנאה האבן דערפון, עסן טאר דאס אוודאי נישט. נאר וואס, מסיקו תחת תבשילו, קען אויפהייצן א שטוב דערמיט, ער האט עפעס א געוויסע הנאה וואס ער קען טון זאכן דערמיט. יעצט די הלכה איז, משלם חולין טהורים. די ישראל האסט אוודאי נישט געטארט טון אזא סארט זאך, וואס דו דארפסט צאלן איז, ערשט צאל צוריק פאר'ן כהן, חוץ דעם וואס דו צאלסט אים צוריק דארפסטו צולייגן א חומש אויכעט. יעצט די ריכטיגע וועג וואס דו וואלסט געדארפט דא צוריק צאלן, איז דו וואלסט געדארפט צוריק צאלן חולין טהורין, דו נעמסט פון דיינע אייגענע תבואה, דו נעמסט פון דיינע אייגענע סחורה וואס איז טהור, דו געסט עס איבער צום כהן, ווען דער כהן באקומט עס ווערט דאס תרומה ביי אים יעצט, און ער קען ווייטער האבן הנאה דערפון, און ער האט דא כאילו א תשלום אויף וואס דו האסט אים דא צוגענומען. און דאס זאגט מיר די ברייתא, תא שמע אכל תרומה טמאה, משלם חולין טהורין, דאס איז די ideal וועג. וואס איז אבער שילם חולין טמאים? וואס איז ווען דער איד, נישט נאר וואס ער האט געגעסן פונעם כהן, גייט ער יעצט און ער צאלט אים צוריק מיט חולין אבער די חולין איז טמא. לאמיר מאכן א חשבון, דער כהן גייט יעצט באקומען די חולין וואס איז טמא, ביי אים גייט עס ווערן תרומה, ביי אים איז עס יעצט תרומה טמאה, און די קלער איז יעצט, הייסט עס צוריקגעצאלט פאר'ן כהן צו הייסט עס נישט צוריקגעצאלט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, סומכוס אומר, סומכוס זאגט אונז בשם ר' מאיר, בשוגג תשלומיו תשלומין. אויב די מעשה איז געשען בשוגג, אין אנדערע ווערטער, בשוגג האסטו דא גענומען חולין וואס איז טמא און דו געסט עס יעצט פאר'ן כהן, נישט וויסנדיג אז דאס איז בכלל טמא, און ערשט שפעטער ביסטו געוואר געווארן, אוי, קוק וואס איך האב דא וואס איך האב דא געטון, אזא שלימזל בין איך, איך האב דא גענומען מיינע אייגענע חולין, און צוריקצאלענדיג פאר'ן כהן, און איך האב נישט געכאפט אז דאס איז למעשה טמא. און אויב אזוי זאגט ר' מאיר אין אזא פאל איז תשלומיו תשלומין, ס'איז פיין, ס'איז אלעס גוט, למעשה דו האסט צוריקגעצאלט וואס דו האסט געגעסן, אין הכי נמי דער כהן באקומט עס יעצט צוריק און ביי אים ווערט עס תרומה טמאה, אבער לאמיר נישט פארגעסן אז למעשה וואס די איד האט געגעסן איז אויך געווען תרומה טמאה, און אפילו יעצט וואס דו צאלסט מיט אים חולין טמאין, okay, אבער למעשה ער האט באקומען זיין payment, וואס דו האסט גענומען האט ער באקומען, און פאר דעם זאגט סומכוס בשם ר' מאיר ס'איז אלעס פיין און וואויל. אויב ס'איז אבער געווען במזיד. דער איד מאכט זיך א חשבון, איך דארף צוריקצאלן פאר'ן כהן, איך מאך דא א שטיקל, איך האב געלערנט, וואס האב איך געגעסן פון אים? תרומה טמאה, ווייסט וואס איך גיי אים צאלן צוריק חולין טמאין. און אויף אזא פאל זאגט סומכוס ניין, אין תשלומיו תשלומין, דו גייסט עס מאכן במזיד? אלס קנס זאג איך דיר, חכמים האבן גוזר געווען דיין תשלום איז נישט קיין תשלומין, ס'איז גארנישט. חכמים אומרים, חכמים זאגן, אחד זה ואחד זה תשלומיו תשלומין, גייט מיר נישט אן צו ביסט געווען במזיד, ס'גייט מיר נישט אן צו ס'איז געווען בשם בשוגג, די צאלונג דאס הייסט א געצאלטע זאך, אבער וחוזר משלם חולין טהורין, אלס קנס האבן רבנן גוזר געווען אז דו דארפסט יעצט נאכאמאל גיין צום כהן און איבערגעבן נאכאמאל אבער גייסט אים געבן חולין טהורין. דאס הייסט די ערשטע זאך וואס דו האסט אים געגעבן די חולין טמאים, דאס ווערט טאקע טמא ביים כהן און דאס איז יעצט זיינס, אבער אלס קנס פאר דיך פאר ישראל, וואס דו האסט אים געגעבן אזא סארט זאך, נישט קיין חילוק צו עס איז געווען בשוגג, נישט קיין חילוק צו עס איז געווען במזיד, עסטו מוזן נאכאמאל איבערצאלן. לאמיר עס אנקוקן מיט א קורצע בילד. מיר הייבן אן פון אויבן. אכל תרומה טמאה. דאס איז געווען די מציאות וואס ער האט געטון. איז די ideal וועג וואלט געווען, גיי אים צאלן חולין טהורין. דאס וואלט געווען די ריכטיגע מהלך. מיט דעם באקומט ער זיין payment, יענץ ווערט תרומה, ער האט יעצט תרומה טהורה, דער כהן איז צופרידן, אלעס פיין און וואויל. איז ער יעצט געגאנגען און האט אים געצאלט שלם חולין טמאים, אויף דעם האבן יעצט מחלוקת ר' מאיר מיט חכמים. ר' מאיר זאגט ס'ווענדט זיך צו ביסט געווען בשוגג צו ביסט געווען במזיד, אז ביסט געווען בשוגג פיין ס' acceptable ס'איז אלעס פיין און וואויל, אז דו ביסט געווען במזיד איז דאס נישט קיין תשלומין. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן, בשוגג, במזיד, ס'גייט מיר נישט אן. דו וואלסט געדארפט צאלן חולין טהורין. אז דו האסט געצאלט טמאין, דיין תשלומין איז א תשלומין, אבער גיי נאכאמאל איבערגעבן געלט אלס קנס פאר דיך ישראל וואס דו האסט געטון אזא זאך און דו האסט אים געצאלט אזא שוואכע סחורה. יעצט והוינן בה. אונז האבן זיך אריינגעלייגט אין שיטת ר' מאיר. לאמיר אבער נישט בעסער פארשטיין ר' מאיר. ר' מאיר דו זאגט אונז במזיד אין תשלומיו תשלומין. דו ר' מאיר האסט אונז געזאגט אז במזיד די תשלומין הייסט נישט קיין תשלומין. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט פארוואס? איך בין יעצט געגאנגען איך האב געגעסן תרומה טמאה קום איך דא צום כהן און במזיד געב איך אים יעצט חולין טהור געב איך אים יעצט חולין טמאים אויף דעם פרעגט די גמרא וואס איז פאלש מיט דעם במזיד אין תשלומיו תשלומין פארוואס? תבוא עליו ברכה לכאורה פארוואס געב איך אים דא א קנס? פארקערט תבוא עליו ברכה פארוואס? ווייל דאכל מיניה מידי דלא קחזי ליה בימי טומאתו ווייל ער דערקלערסט דא אריין ווען דער ישראל האט דא געגעסן די תרומה טמאה, האט ער געגעסן א זאך וואס דער כהן האט באמת קיינמאל נישט געקענט עסן. יא, דער כהן וואלט געקענט האבן אן הנאה דערפון, דורך דעם וואס ער איז מסיקו תחת תבשילו, אבער עסן דאס וואלט דער כהן קיינמאל נישט געקענט האבן. וקא משלם מידי דקא חזי ליה בימי טומאתו. און אין דער ישראל'ס אויגן, וואס ער צאלט דא צוריק פאר'ן כהן, איז דאך חולין טמאין, אבער חולין טמאין קען כאטשיג דער כהן עסן, בשעת ווען דער כהן איז א טמא'נער מענטש. וויבאלד מ'רעדט דאך פון חולין, און חולין מוז זיך נישט אכטונג געבן בטהרה אדער בטומאה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר בשם ר' מאיר אז ווען דו ביסט א מזיד הייסט עס נישט קיין תשלומין, פרעג איך דיר פארוואס? אין די אויגן פונעם ישראל, לאמיר נישט אנקוקן אין די אויגן פונעם כהן וואס האט למעשה באקומען, אין די אויגן פון דעם ישראל, די ישראל מאכט זיך א חשבון, וואס איך האב דא געגעסן איז געווען א זאך וואס דער כהן האט קיינמאל נישט געקענט האבן קיין access צו דעם צו קומען צו עסן, פארוואס? ווייל עס איז געווען תרומה טמאה. ווען איך האב אים געצאלט, האב איך אים טאקע געצאלט א זאך וואס איז געווען טמא, אבער עס איז געווען חולין טמאין. חולין טמאין וואלט ער דאך געקענט עסן דעם כהן אין א מצב ווען ער איז נישט טהור. נאר אויב אזוי לכאורה האט מען געצאלט עפעס א בעסערע זאך. איז אז אין די אויגן פון דעם ישראל צאלט ער צוריק צום כהן עפעס א בעסערע פראדוקט ווי ער האט גענומען. קומט זיך אים יעצט אויף דעם גיי איך דיר געבן א קנס? אויף דעם זאג איך דיר ניין, אין תשלומיו דאס איז גארנישט, קען דאך נישט זיין. ואמר רבא, און כדי דאס מסביר צו זיין האט רבא טאקע געזאגט, ואמרי לה כדי, אנדערע זאגן, אדער כדי איז א נאמען פון אן אמורא, אדער אנדערע זאגן כדי אזוי זאגט מען כאילו אזוי שמועסט מען, אז ביסט גערעכט, די קשיא איז א מורא'דיגע קשיא, און חסורי מחסרא ס'פעלט דא א קליין שטיקל. והכי קתני אזוי דארפסטו לערנען די גאנצע ברייתא. ווייל די וועג ווי מ'האט יעצט אוועקגעשטעלט די ברייתא קען נישט זיין בשיטת ר' מאיר, אז כ'זאל געבן א קנס פאר א מענטש וואס באמת פרובירט זיך אביסל משתדל זיין און עפעס בעסערס געבן צו א כהן. נאר וואס והכי קתני לאמיר איבערלערנען די גאנצע ברייתא. און די ברייתא זאגט אונז אזוי. אכל תרומה טמאה, אז די מענטש האט טאקע געגעסן תרומה טמאה, וואס דאס איז געווען א זאך וואס די כהן האט קיינמאל נישט געהאט קיין access צו דעם, די כהן האט עס קיינמאל נישט געקענט עסן, און נישט קיין חילוק צו ער איז געווען טמא טהור, דאס איז נישט א זאך וואס א כהן קען עסן, איז משלם כל דהו. ביסט גערעכט טאקע, אפשר די בעסטע וועג וואלט געווען ווען די ישראל גייסט אים יעצט געבן חולין טהורין, אמת. אבער אפילו דו האסט אים געגעבן חולין טמאים איז דאס אויכעט acceptable. ווייל די מציאות איז דו האסט אים געגעבן עפעס א בעסערע פראדוקט. און אין הכי נמי שפעטער די בעסערע פראדוקט אין די האנט פונעם כהן איז דאס אויך געווארן יעצט תרומה טמאה, אבער אין די אויגן פון דעם ישראל האט ער גארנישט פאלש געטון. און אויב אזוי פאסט נישט צו זאגן אה איך געב דיך א קנס אויף דעם, און פון דעם ביידעס איז acceptable. אדער איך געב אים חולין טהורין האט דער כהן אוודאי פארדינט, ווייל דער חולין טהורין ווערט יעצט תרומה טהורה, און הגם די ישראל האט נאר געגעסן תרומה טמאה האט דער כהן יעצט פארדינט. אדער געבט ער דיר יעצט חולין וואס איז טמא, און ביד דעם כהן ווערט עס תרומה טמאה, און דער כהן וועט באקומען א פעימענט like for like, מען האט אים צוגענומען תרומה טמאה, און סוף כל סוף בלייבט ער ווייטער מיט תרומה טמאה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, און דא גיי איך נישט מאכן קיין חילוק מזיד שוגג ס'איז אלעס acceptable. און יעצט קומט די מחלוקת, אכל תרומה טהורה, די מחלוקת איז אבער אין א פאל וואס מ'האט געגעסן תרומה טהורה, נישט ווי מ'האט פריער געמיינט די מחלוקת איז אין תרומה טמאה וואס האט געגעסן, דער איד איז געגאנגען צום כהן אהיים און האט געגעסן ביי אים תרומה טהורה, און אויף דעם זאג איך דיר די הלכה איז משלם חולין טהורין, דו ישראל האסט גענומען א טהור'דיגע תרומה, געב אים צוריק טהור'דיגע סחורה, געב אים דיין חולין טהורין, ביד פונעם כהן וועט עס ווערן תרומה טהורה, און די כהן האט באקומען א זאך וואס האט מען צוגענומען, אלעס זייער פיין און וואויל. אבער יעצט ביסטו געגאנגען און שילם חולין טמאים, אז דו ביסט אבער געגאנגען און אנשטאט אים צאלן חולין טהורין האסטו אים געצאלט חולין טמאים, אויף דעם קומט יעצט די מחלוקת, סומכוס אומר משום ר' מאיר, זאגט סומכוס בשם ר' מאיר, בשוגג, אין א פאל וואס דו ביסט געווען בשוגג, דו האסט געמיינט וואס דו צאלסט אים דא איז חולין טהורין, סאו אין דיינע אויגן, דו האסט געגעסן תרומה טהורה, קומסטו יעצט און דו צאלסט חולין טהורין, און דו האסט נישט געכאפט, אוי, איך האב נישט געכאפט אז דאס איז באמת טמא'דיגע תרומה, דעמאלס זאגט מיר רבי מאיר תשלומיו תשלומין, הייסט עס געצאלט. איי, דער כהן האט יעצט באקומען עפעס א שוואכערע פראדוקט, אמת, אבער די מציאות איז, ער האט באקומען like for like. דו האסט געגעסן עפלעך ביי אים, האט יעצט באקומען עפלעך, און אין דיינע אויגן ווי דו האסט אים געצאלט, האסטו אים געצאלט א זאך וואס איז acceptable פאר די כהן. דו האסט געמיינט דו האסט געגעסן טהור, און דו האסט יעצט געמיינט דו האסט געצאלט טהור. שפעטער האסטו געכאפט נע עס איז געווען טמא, אויף דעם קוק איך נישט אן, okay למעשה איז עס געווען טמא. די מציאות איז די מידה פאר מידה האסטו געצאלט די זעלבע זאך. דו האסט געגעסן עפלעך, א קילא עפלעך, האסטו צוריק געצאלט א קילא עפלעך. און פאר דעם וויבאלד ביסט געווען בשוגג פאסט נישט צו געבן א קנס. אבער במזיד, אז דו ביסט דער ישראל וואס דו האסט געגעסן תרומה טהורה ביים כהן, און במזיד גייסטו מיר יעצט געבן חולין וואס איז טמא, און דאס מיינט יעצט בידן כהן ווערט עס יעצט תרומה טמאה, אויף דעם געב איך דיר א קנס, און אויף דעם זאג איך דיר אין תשלומיו תשלומין. דיין תשלומין הייסט נישט קיין תשלום, פארוואס ווייל דו האסט יעצט מפסיד געווען דעם כהן, דער כהן דורך דיך האט פארלוירן, לכתחילה האט ער געהאט א פראדוקט וואס ער האט געקענט עסן, און יעצט געסטו אים א זאך וואס ער קען גארנישט טון דערמיט. חכמים אומרים, און אויף דעם קריגן זיך חכמים, חכמים זאגן ניין, בין בשוגג, בין במזיד, תשלומיו תשלומין. ס'גייט מיר נישט אן צו ביסט געווען בשוגג, צו ביסט געווען במזיד, וואס דו האסט געצאלט הייסט א געצאלטע זאך. נאר וחוזר משלם חולין טהורין. אלס קנס זאג איך דיך ישראל, איך גיי דיר זאגן א זאך, דו האסט שוין געצאלט איך ווייס, אבער צאל נאכאמאל איבער. וואס הייסט צאל נאכאמאל איבער? האסט אים געגעבן די טמאים, חולין טמא, דאס הייסט געצאלט, יא ער איז יעצט מסודר דעם כהן, די חולין טמאים איז יעצט געווארן ביים כהן תרומה טמאה, אבער יעצט צאל אים נאכאמאל איבער, ווייל די מציאות איז וואס דו האסט אים צוגענומען איז געווען א זאך וואס ער האט געקענט עסן, דו האסט געמאכט א הפסד, דו האסט אים געגעבן א זאך דווקא א זאך וואס ער קען נישט עסן, אלס תשלום האסטו יוצא געווען, אבער אלס קנס פאר דיך צאל אים נאכאמאל איבער. און יעצט קומט די גמרא צו, לאמיר זיך יעצט א מינוט פארלייגן אויף רבי מאיר. דו רבי מאיר זאגסט מיר אזוי, במזיד האב איך אים געגעבן תרומה חולין טמאין, זאג איך פאר דעם איד, דאס הייסט נישט קיין תשלום. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, והא הכא דמדאורייתא תשלומי מעליא הוה, די גמרא האט יעצט פארשטאנען, וואס מיינסטו נישט דא קיין תשלום וואס דו האסט אים דא געגעבן? אין אנדערע ווערטער, דו קענסט גיין צום כהן, געב מיר מינוט צוריק וואס איך האב דיר געגעבן, לאמיר דיר נאכאמאל איבערבאצאלן. דאס הייסט, דו האסט געגעסן תרומה וואס איז טהור, ביסטו געגאנגען דו האסט אים געצאלט בדווקא במזיד דו האסט אים געצאלט חולין וואס איז טמא, זאגט מיר ר' מאיר אין תשלומין, גיי צום כהן פארלאנג צוריק וואס דו האסט אים געגעבן, דאס ווערט צוריק דיינס, און יעצט צאל אים נאכאמאל ווי א מענטש חולין וואס איז טהור. און אויף דעם פרעגט די גמרא, פרעגט רב חסדא יעצט צו רבה, ווי קענען חכמים זאגן, גיי אים נאכאמאל איבערצאלן, נעם צוריק וואס דער כהן האט שוין געהאט, גיי אים נאכאמאל איבערבאצאלן, ווי קען דאך נישט זיין? והא הכא דמדאורייתא תשלומי מעליא הוה, ווי אונז האבן דאך געלערנט פון רבי אילעא, אז אפילו ווען איך צאל צוריק א שוואכע פראדוקט, די מציאות איז אז דאס קען ווערן קודש, דאס קען ווערן תרומה. איז אויב אזוי ווען איך האב דא געגעבן עפעס צום כהן, ביד כהן איז דאס געווארן תרומה. אבער דאך זאגט מיר רבי מאיר, ניין ניין ניין, נעם עס צוריק פונעם כהן, און הייב נאכאמאל אן צאלן ווי א מענטש חולין וואס איז טהור. זע איך דאך א זאך וואס איז געווען תרומה, קען איך איבערדרייען און ס'ווערט אויס תרומה. דאי מקדש בהו כהן אשה, און איך וועל דיר נאך מער זאגן, דו ווייסט נישט נאר אז דאס איז א זאך וואס איך נעם צוריק פונעם כהן, און אפשר וועסטו מיר זאגן אה דער כהן האט בכלל נישט קיין שייכות צו דעם, זאג איך דיר ניין, ווייל דאי מקדש בהו כהן אשה, אויב דער כהן וואלט דא געווען און בשעת ווען ער האט געהאט ווען אין יענע צייט איז געגאנגען דער כהן און גענוצט דאס געלט, די תרומה וואס ער האט יעצט באקומען, אדער ווען אין יענע צייט איז געגאנגען דער כהן און גענוצט דאס געלט, די תרומה וואס ער האט יעצט באקומען, אדער בעסער געזאגט די חולין טמאים וואס ער האט יעצט באקומען, וואס ביד פונעם כהן איז דאס געווארן יעצט תרומה, גייט ער יעצט און גייט מקדש זיין א פרוי, תפסי לה קידושין, איז די קידושין תופס. דאס הייסט דאס איז עכטיג דעם כהן'ס, און די מציאות איז ס'איז טאקע זיינס צו מאכן וואס ער וויל דערמיט. און אויב אזוי זאגט די גמרא אז ס'איז טאקע זיינס, און ס'איז טאקע קודש, ווי אזוי קען איך עס יעצט גיין צוריק נעמען פון אים? אמור רבנן, און נאך אלץ זאגן רבנן אין תשלומין תשלומין. נאך אלץ זאגן רבנן אז תשלומין איז דאס נישט קיין תשלום, וקשרינן אשת איש לעלמא, און איך גיי יעצט מתיר זיין א אשת איש לעלמא? ווי קען עס זיין? אלא מאי חכמים האבן אזא כח. זיי האבן א כח צו זאגן, יא כ'ווייס ס'איז באמת קודש מדאורייתא, אונז נעמען עס ארויס און הייבן נאכאמאל אן צוריק פון פריש. און פאר דעם זאגט ער צו רבה, וואס פרעגסטו מיך? אזא גרויסע חידוש? וואס, איך נעם א זאך וואס איז געווען תרומה און איך מאך עס אויס תרומה? יא, דא האסטו די זעלבע געדאנק, ר' מאיר מאכט אויך אזוי. וואס וועסטו ענטפערן אויף דעם? ענטפערט רבה צוריק און זאגט רבה, מאי אין תשלומין תשלומין דקאמר ר' מאיר, דו האסט דא פאלש פארשטאנען וואס טוט זיך דא. ווען ר' מאיר האט אונז געזאגט, אה דאס הייסט נישט קיין תשלום, האבן אונז יעצט פארשטאנען, מען גייט צוריק בעטן דעם כהן, צאל, געב מיר צוריק וואס איך האב דיר געגעבן און לאמיר דיר נאכאמאל איבערבאצאלן. און אויף דעם זאגט ער ניין דו האסט פאלש פארשטאנען, דבעי למהדר שלומי חולין טהורין. וואס ר' מאיר דא מיינט צו זאגן איז, אז דו ביסט געווען א שוגג, די געלט לאז ביים כהן, ווייל דאס איז זיינס, ס'איז געווארן א קדושה אויף דעם, ער קען מקדש זיין א פרוי דערמיט, ער קען טון מיט דעם וואס ער וויל. וואס איך הייס דיך ישראל צו טון איז, צאל נאכאמאל איבער. און פאר דעם קומט אויס אזוי, במזיד דו האסט אים געגעבן חולין וואס איז געווען טמא, לאז די געלט ביי אים און גיי אים נאכאמאל איבערצאלן. נו אויף דעם קלערט די גמרא okay, איך הער, אבער אויב אזוי אי הכי סומכוס היינו דרבנן, אויב דאס איז טאקע די הלכה וואס רבי מאיר זאגט אונז, קומט אויס, סומכוס וואס רעדט דא בשם רבי מאיר, זאגט באמת די זעלבע זאך ווי רבנן. רבי מאיר האט געזאגט אז במזיד צאל נאכאמאל איבער, לאז די געלט ביים כהן צאל נאכאמאל איבער, רבנן זאגן די זעלבע זאך במזיד, לאז די געלט ביים כהן צאל נאכאמאל איבער, so ווי איז דא די מחלוקת צווישן סומכוס מיט חכמים? אמר רב אחא בריה דרב איקא, קנסו שוגג אטו מזיד דאיכא בינייהו. אז דו קוקסט גוט וועסטו זען די חילוק איז בשוגג. און לאמיר קלאר מאכן די שיטות. ר' מאיר האט געהאלטן, ס'איז דא א מציאות פון שוגג, ס'איז דא א מציאות פון מזיד. די מענטש וואס איז געווען בשוגג, זאג איך, כהן דו האסט באקומען למעשה דיין געלט, אפשר נישט די זעלבע חשיבות ווי דו וואלטסט געוואלט, אפשר נישט די זעלבע וועג וואס דו קענסט עס יעצט נוצן, אלעס אמת, די מציאות איז אבער איך האב דיר געצאלט, און פאר דעם דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. אז דו ביסט געווען במזיד, ניין, דעמאלס זאגט ר' מאיר, מזיד, צאל נאכאמאל איבער. און איך האב נישט אבער מורא אז די איד וואס איז געווען במזיד וועט זאגן, אה דו ווייסט איך בין נישט געווען קיין מזיד איך בין געווען א שוגג. זאגט ר' מאיר איך האב נישט מורא, ווען א מענטש איז געווען שוגג וועט ער זאגן איך בין געווען שוגג, ווען א מענטש איז געווען א מזיד וועט ער מודה זיין יא איך בין געווען א מזיד, און ער וועט נישט גיין זאגן, ניין ניין איך בין נאר געווען בשוגג איך דארף נישט נאכאמאל איבערצאלן. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן, ניין. סיי בשוגג סיי במזיד, איך קען נישט גיין מחלק זיין און זאגן אה דו ביסט געווען בשוגג במזיד, דער מענטש וועט ארומחוש'ן, אפילו געווען מזיד וועט ער זאגן ניין איך בין געווען א שוגג. פאר דעם זאגן חכמים, אין יעדן פאל, דו האסט געצאלט חולין טמאין, גיי צום כהן, זאג אים האלט די געלט וואס איך האב דיר שוין געצאלט, אבער דא האסטו נאכאמאל א payment, דא האסטו נאכאמאל חולין וואס איז טהור, דא האסטו א זאך וואס דו קענסט הנאה האבן דערפון. פארוואס זאג איך דאס סיי ביי שוגג און סיי ביי מזיד? ווייל איך האב מורא אז דו וועסט זאגן אייביג אה איך בין נאר געווען א שוגג. און דא כאפט זיך א מורא'דיגער חילוק, אין א פאל פון שוגג כאפט זיך די חילוק צווישן ר' מאיר מיט חכמים. גייט די גמרא ווייטער, און די גמרא גייט ווייטער אויפן מהלך וואס טוט זיך דא די שמועס צווישן רבה מיט רב חסדא. רבה דו האסט געטענה'ט, רב חסדא איך פארשטיי דיך נישט ווי קענסטו זאגן תרומה ווערט אויס תרומה? א זאך וואס מדאורייתא באקומען א קדושה קומען רבנן זאגן אה לאמיר אוועקנעמען די קדושה פון דעם. זאגט רב חסדא, לאמיר דא ברענגען א צווייטע מקור, לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא וואס איך זע די זעלבע געדאנק נאכאמאל דארטן אויך, תא שמע, דם שנטמא, ווען איך האב דא בלוט וואס איז געווארן טמא, וזרקו, און למעשה דער כהן איז געגאנגען און עס געשפריצט אויפן מזבח, איז בשוגג הורצה, במזיד לא הורצה, האט עס געמאכט בשוגג, איז הורצה, אז ווען במזיד, דעמאלס איז לא הורצה. די גאנצע לא הורצה איז באמת נאר א דין דרבנן, ס'איז א קנס. ווי ווייס איך דאס? ווייל והכא דמדאורייתא ארצויי מרצה. מדאורייתא ווייסט מען דאך, אפילו ביסט געווען במזיד, די ציץ איז מרצה. און אז די ציצית איז מרצה, קומען דא רבנן און זאגן okay, די ציצית איז מרצה אמת מדאורייתא, אבער מיר הייסן אז ס'טויגט נישט, און וואס מיינט אז ס'טויגט נישט? די בעלים דארף דאך האבן א כפרה, די בעל האט מחלל שבת געווען, ער ברענגט דא א חטאת, און דו זאגסט מיר okay, דא איז געווען א מזיד, באלעבאס גיי ברענגען נאכאמאל א קרבן. פארשטיי נישט. ווי די גמרא גייט עס אויסשמועסן א מינוט. מדאורייתא די קרבן איז א כשר'ע קרבן. איי געווען א מזיד? יא אבער ציצית איז מרצה. און פארט זאגן רבנן, ניין ניין ניין, קנס הייב נאכאמאל אן פון פריש. ברענג איך דיר נישט קיין חולין לעזרה? ווערט דא נישט געגעסן פלייש אין עזרה וואס באמת איז חולין? און ווי זעה איך אז די ציצית מרצה זאגט אזוי, דתניא, על מה ציצית מרצה? על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמאו, ס'איז געווארן טמא, ווי איז עס געווארן טמא? בין בשוגג, דאס הייסט דער בעל הבית, דער כהן, האט דא געהאנדלט מיט זאכן און האט נישט געוואוסט אפילו אז דאס קען ווערן טמא, אדער בין במזיד, אדער בין באונס, ער איז געווען א אונס, האט נישט געקענט stop ן די טומאה, אדער בין ברצון, דארף מען זאגן מזיד און רצון באמת איז די זעלבע געדאנק, בין ביחיד, סיי ביי קרבן יחיד, בין בציבור, סיי ביי קרבן ציבור. ואמרי רבנן, פירט יעצט אויס און רבנן זאגן אונז, אז אין א פאל וואס דו ביסט געווען במזיד, לא הורצה, דו האסט נישט געהאט קיין כפרה דא. און וואס מיינט דאס וקא הדר מעייל חולין לעזרה? אין אנדערע ווערטער מיינט עס, רבי איד, איך ווייס דו האסט געפלאנט דא צו ברענגען א קרבן חטאת, איך ווייס דו האסט געפלאנט צו האבן א כפרה, I'm sorry, דער כהן דא האט געמאכט אביסל א mess up, ער האט געמאכט דא א מזיד, ברענג נאכאמאל איבער א פרישע קרבן. איי מדאורייתא ציצית מרצה, איך ווייס, אבער ברענג איבער נאכאמאל, ס'איז א קנס. איך פארשטיי נישט. איך גיי ברענגען חולין לעזרה, מיט דין דרבנן וואס מדאורייתא דארפסטו בכלל נישט טון. דאס הייסט איך ברענג די חולין לעזרה, ווי קען איך טון אזא סארט זאך? אלא מאי זעה איך רבנן האבן א כח, איך נעם א געוויסע זאך וואס מדאורייתא וואלט געווען גוט, און איך זאג ניין ס'איז נישט גוט, איך דארף טון אנדערש, רבנן האבן דעם כח. זאגט רב חסדא צו רבה, זעסטו דאך אזוי ווי דא האבן רבנן דעם כח, איז די זעלבע זאך ביי טומאה אויכעט. איז אמר רבי יוסי בר חנינא זאגט רבי יוסי בר חנינא ניין. מאי לא הורצה דקאמר ווען די ברייתא זאגט אונז אז לא הורצה מיינט מען נישט צו זאגן גיי איבערברענגען נאכמאל א קרבן, מען מיינט נאר צו זאגן להתיר בשר באכילה אבל בעלין נתכפרו בו, וואס מען מיינט נאר צו זאגן איז די כהן ווילסט יעצט גיין עסן, זאג איך ניין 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 דא האסטו געמאכט א mess up, דו האסט געמאכט א מזיד, עסן מעג מען נישט. גיין ברענגען נאך א קרבן? אוודאי נישט, וואס וואלט געווען חולין לעזרה? און פון דעם קומען רבנן און זאגן, okay, אונז גיימיר נישט מבטל זיין א דין דאורייתא, אונז גיימיר נישט הייסן ברענגען א זאך וואס מען טאר נישט ברענגען מדאורייתא און אונז זאגן יא דו מעגסט יא ברענגען, אוודאי אונז האבן נישט דעם כח אויף דעם. וואס יא, איך קען דיר זאגן, ברענג נישט נאך א קרבן ווייל דו ביסט מסודר, אבער דאך, די פלייש, דא קען איך דיר געבן א קנס, טו דאס נישט, עס עס נישט. אבער אויף דעם טענה'ט ווייטער רב חסדא okay, אבער סוף סוף קא מתעקר אכילת בשר, למעשה די אכילת בשר וועט דא ווערן בטל, ווי ס'שטייט אין פסוק, וכתיב, ואכלו אותם אשר כיפר בהם, מלמד שהכהנים אוכלים ואינם מתכפרים. למעשה די תורה הייסט אז די כהנים דארפן עסן די בשר, און יעצט גייסטו זאגן ניין גיי עס נישט עסן, איז גייסטו ווייטער קעגן די תורה. איך ווייס דו האסט נישט געהייסן צו ברענגען א חולין לעזרה, פיין, okay, צופרידן מיט דעם. אבער די מציאות איז, דו האסט ווייטער געזאגט עפעס א צווייטע זאך וואס איך זאל טון, ווייטער כנגד די תורה. תורה זאגט זאלסט עסן, דו זאגסט ניין, גיי עס נישט עסן. אמר ליה האט ער געזאגט, ניין, שב ואל תעשה שאני. אויף דעם טענה'ט רבה, שב ואל תעשה איז א אנדערע זאך. וואס איך האב געטענה'ט איז, רבנן האבן נישט דעם כח צו זאגן פון א געוויסע זאך, וואס לאמיר זאגן אין אונזער פאל ס'איז געווען תרומה, און אויף איינמאל הייסט מיר ניין ס'איז אויס תרומה, איי וואס איז דא געווען איז געווען פון א טמא אויף טהור, און אוודאי האט עס חל געווען מדאורייתא, האסטו רב חסדא געטענה'ט ניין, רבנן האבן דעם כח צו זאגן כ'ווייס וואס דאס אמת אין די האנט וואלט געווען עס תרומה דאורייתא, אונז מאכן עס אויס תרומה, הייבן נאכאמאל אן פון פריש. אויף דעם טענה'ט דער רבי דאס קען נישט זיין אזא סארט זאך. דא וואס איך זעה אז רבנן האבן א כח צו זאגן okay, כהן גיי נישט עסן אלס קנס, אבער דאס איז נאר שב ואל תעשה. נישט אז איך נעם א זאך וואס מדאורייתא תרומה און איך דריי עס איבער, איך זאג פשוט, טו נישט א step וואס דו וואלסט געדארפט אפשר טון מדאורייתא. אבער דאס איז נאר שב ואל תעשה און שב ואל תעשה איז שאני. און פאר דעם זאגט רבה צו רב חסדא, דיינע אלע ראיות, ס'איז זייער פיין און וואויל. ביז יעצט האב איך דיר אפגעפרעגט, און דו פרעגסט מיר דא, דאס איז אויך נישט קיין קשיא. איז אמר ליה, רב חסדא זאגט צו רבה, בעי לאותבך, באמת די שמועס וואס אונז האבן דא צוזאמען קען מען יא מבטל זיין נישט מבטל זיין וואס פאר כח האבן רבנן, האב איך דיר באמת געוואלט פרעגן נאך עטליכע קשיות יעצט, כ'האב דיר געוואלט פרעגן פון ערל, וואס מ'זעט א גוי וואס איז זיך מגייר ערב פסח, הגם ער געט זיין טבילה אלעס איז יעצט גרייט, רבנן זאגן אה נישט קיין קרבן פסח פאר די יאר דארפסט ווארטן נאכמאל זיבן טעג און ערשט שפעטער ביסטו טהור צו גיין קענען מקריב זיין קרבנות. איי מדאורייתא די גוי דארף היינט ברענגען א קרבן פסח? רבנן זאגן ניין ניין ניין, דו ביסט א טמא'נער מענטש פאר זיבן טעג, פארוואס? ווייל איך האב מורא אז ער וועט מיינען. קוק, לעצטע יאר האב איך נישט געהאט קיין פרה אדומה, איך האב גארנישט געהאט, איך האב מיך גע'טובל'ט און גלייך האב איך געברענגט מיין קרבן פסח, מיינט ער נעקסטע יאר קען ער דאס אויך טון און ער כאפט נישט, פון ווערן א גוי צו א איד פעלט נישט אויס קיין פרה אדומה ווייל א גוי קען נישט ווערן טמא, און אלס איד וועסטו קענען ווערן טמא, איז כדי זאלסט נישט צוקומען צו אזא טעות קומענדיגע יארן, ווארט זיבן טעג. איי מדאורייתא האב איך א חיוב צו גיין ברענגען קרבן פסח? זאגן רבנן stop, ניין ברענג עס נישט, האב איך דיר געוואלט פרעגן, נו זעסט רבנן האבן א כח, און אזוי אויכעט, הזאה. גיין שפריצן פון פרה אדומה אויף א מענטש אויף שבת, באמת מדאורייתא מעג איך. רבנן האבן געזאגט ניין אויף שבת קען איך עס נישט טון. איי דורך דעם וועט ער אפשר נישט קענען מקריב זיין קרבן פסח? too bad, וועסטו גיין קומען פסח שני. ווייטער זעה איך רבנן האבן כח צו stop ן א זאך וואס מדאורייתא וואלט איך געקענט טון. ואיזמל, דאס איז א מילה מעשה, רבנן האבן גוזר געווען, אז אפילו פלעצער וואס מען וואלט געמעגט ברענגען אויף שבת מדאורייתא, ווייל מילה איז דאך מותר בשבת, זאגן רבנן ניין דו קענסט עס נישט גיין ברענגען. אדער שדה מיט ציצית, א קלייד וואס איז פשתן, האבן רבנן געזאגט נישטא קיין ציצית אויף דעם, איי מדאורייתא וואלט איך אפשר יא געדארפט לייגן, וכבשי עצרת, מ'האט גע'שחט'ן די כבשי עצרת איז געווען אויף שבת, שלא לשמה, קען איך נישט גיין שפריצן די בלוט, מדאורייתא וואלט איך יא געקענט, וואס רבנן קומען ווייטער זאגן זאכן וואס איך קען טון מדאורייתא קען איך נישט טון, ושופר, בלאזן שופר אויף שבת, ולולב, גיין שאקלן לולב אויף ערשטן טאג יום טוב, סוכות, שבת, ווייטער רבנן זאגן ניין, איך קען עס נישט טון. איז האסטו אבער אסאך זאכן וואס רבנן האבן א כח און זאגן, איך ווייס דו באמת מדאורייתא וואלסטו געמעגט טון, און אונז זאגן מיר ניין. וואלט רב חסדא געוואלט זאגן צו רבה, קוק די אלע ראיות איז דאך ווייטער פלעצער וואס דו זעסט רבנן האבן א כח. אבער השתא ששנית לן, דשנית לן, יעצט וואס דו רבה, וואס דו האסט מיר שוין געענטפערט אויפן פריערדיגן טעסט לגבי דעם קרבן, אז אכילה נאר צו stop ן איז א שב ואל תעשה, און פאר האב איך יעצט פארשטאנען א נייע געדאנק, אז שב ואל תעשה לא מעכר היא, אז שב ואל תעשה הייסט נישט איך בין עוקר דין דאורייתא, אויב אזוי כולהו נמי שב ואל תעשה נינהו, פארשטיי איך יעצט די אלע זאכן וואס איך האב דיר געפלאנט צו פרעגן, דאס זענען אלע שב ואל תעשה'ס, און דו וואלסט מיר יעדעס מאל געענטפערט די זעלבן תירוץ, אהה, שב ואל תעשה איז שב ואל תעשה דאס איז נישט קיין פראבלעם, דא בין איך אויך מודה רבנן האבן א מקור צו זאגן, איך ווייס מדאורייתא וואלסט געטון דארף טון A B C, גיי עס נישט טון. דאס בין איך אויך מסכים. וואס אונז קריגן מיר זיך נאר איז קען רבנן נעמען א זאך וואס באמת מדאורייתא האט איין דין און איך זאג ניין גיי די אנדערע וועג, נישט נאר פאר פון שב ואל תעשה. און פאר דעם גיין דיך פרעגן פון אלע פלעצער האט נישט קיין זין, ווייל די אלע פלעצער זענען אלעס פעלער פון שב ואל תעשה.